פארציילט נאך עפעס א באבא איז געזעצן אין טבריה לעבן די קבר פון ר' מאיר בעל הנס, און ער האט פארקויפט אזעלכע רויטע שטריקן, סגולה לפרנסה! סגולה לפרנסה! און מענטשן געקומען מען האט געקויפט די שטריקן איינער נאכן צווייטן, סגולה לפרנסה! איינער פרעגט אים זאג נאר באבא דאס העלפט? זאגט ער איך ווייס נישט, מיר העלפט עס זיכער, אלע אנדערע ווייס איך נישט, איך זיץ שוין דא א וואך צוויי, ס'פארט אריין א מחיה, בקיצור זאל עס העלפן, אבער רבותי פארוואס אפלאזן די מלכה אליינס? פארוואס אפלאזן א סגולה וואס איז א סגולה בדוקה, נישט נישט קיין זאכן וואס מען דארף זוכן די מקור, די ראשונים זאגן אונז, אלע ראשונים זאגן אונז, ווילסט האבן פרנסה בריווח, ברכת המזון, ברכת המזון בכוונה, ברכת המזון פון א סידור, זאגן מילה במילה, פארשטיין וואס מען רעדט, געבן די צוויי דריי מינוט פאר ברכת המזון, און מען זעט ישועות, מען זעט פשוט ישועות פון ברכת המזון, ס'איז דא מעשות על גבי מעשות וואס מען זעט אלץ לגבי ברכת המזון, אונז וועל מיר פארציילן נאר איין מעשה יעצט, נאר איין מעשה, ס'איז דא א באקאנטע גיליון אין אמעריקע די גיליון הליכות החיים, וואס איך קען איך קען דעם די אינגעלייט דארט וואס ארבעטן אין דעם, זיי זייערע מעשות וואס זיי פארציילן זענען מעשות קראנטע מעשות, דאס איז נישט קיין באבע מעשות, נישט קיין מעשות וואס מען האט אויפגעטראכט און אויפגעבאקן א בחינה פון חמין מוצאי שבת, ניין מען רעדט וועגן עכטע עכטע מעשות. בקיצור, אפאר יאר צוריק האט פארציילט פארציילט דארטן א איד, א איד וואס וואוינט דא ביי אונז אין שטאט, ביי אונז אין שטאט ניו יארק, און איך וועל זאגן בערך די לשון וואס ער פארציילט, ער פארציילט אזוי, די לעצטע שטיק צייט שרייבט זאגט ער דארט בין איך שרעקליך ענג אין פרנסה, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג ווי איך געב מיך א עצה, וויפיל איך האב פרובירט האב איך געזען איך טאפ א וואנט, בפרט יעצט פארן זומער, ס'איז געווען פארן זומער דאס, דאס פארן זומער, ווען ס'הייבט זיך אן די הוצאות פון דארפן שיקן די קינדער אין קעמפ, די אמעריקאנע אידן וואס הערן דעם שיעור פארשטייען זייער גוט וועגן וואס מ'רעדט, די בני ארץ ישראל ווייס איך נישט וויפיל זיי זענען משיג וואס דאס מיינט אז א מענטש האט א פיר פינף זעקס קינדער און מ'דארף זיי שיקן אין קעמפ פאר צוויי חדשים און דאס איז הוצאות מרובות, ס'קאסט און ס'קאסט און ס'הערט נישט אויף קאסטן. בקיצור איך טרעף מיך איך האב נישט קיין פרוטה פאר מיין נשמה. פיין, א שטיק צייט צוריק זאגט ער, זיץ איך איינמאל ביי שלש סעודות, און שלש סעודות, מ'האט עפעס געשמועסט דארטן אידן און איינער רופט זיך אן אז שלש סעודות איז א זמן המסוגל לפרנסה, אזוי האט זיך איינער אנגערופן, איינער האט נאכגעזאגט פון הייליגער פנחס'ל קאריצער און ר' פנחס שטייט וועגן דעם, אין חקל יצחק ווערט געברענגט אין פרשת חיי שרה אז שבת קומט אראפ די השפעות פון בני חיי מזונות, ס'איז געטיילט אויף אלע דריי סעודות, די פרייטאג נאכט סעודה איז מסוגל לבנה, די שבת אינדערפרי סעודה איז מסוגל פאר חיה פאר רפואה, און שלש סעודות איז מסוגל פאר מזונות. זאגט ער, איך האב געהאט אביסל צייט צו טראכטן, די לעקטער איז אויסגעלאשן און מען זינגט זיכער ווארעמע ניגונים, איך האב געהאט אביסל צייט צו טראכטן, און איך טראכט צו מיר, אפשר איז די צייט אז איך דארף מיך אליין, איך האלט אין איין בעטן פון דעם אייבערשטן פרנסה פרנסה, אפשר בעט די אייבערשטער אויך פון מיר עפעס, איך קען עפעס נאר זיין פארנומען בעטן, אפשר וויל די אייבערשטער עפעס פון מיר, איך הייב אן טראכטן, ווי קען איך מיך עפעס פארבעסערן אין א געוויסע זאך וואס אפשר דארטן ליגט די עיכוב פאר פרנסה. אזוי איך טראכטנדיג שלש סעודות און מען זינגט אזא ווארעמע ניגון, כאפ איך מיך אזוי, איך פלעג אמאל נאך די חתונה פלעג איך מקפיד זיין אויף פת שחרית, אין ישיבה בין איך מקפיד געווען נישט אויף פת שחרית נאר אויף פת שחרית, אוי האט מען געגעסן אסאך, אבער נאך די חתונה מקפיד פת שחרית, ווי נישט ווי, עס גייט איבער אפאר יאר און מען ווערט טרוד על המחיה ועל הכלכלה, נו, אז מען ווערט טרוד על המחיה ועל הכלכלה מאכט מען נאר די ברכה על המחיה ועל הכלכלה, און מען פארגעסט צו מאכן, יא ווער האט צייט זיך צו וואשן? ווער האט צייט פאר ברכת המזון? עסט מען נאר מזונות. מען עסט א מזונות און שוין גענדיגט. יעצט אז איך עס מזונות, און די בני בית עסט מזונות, און די קינדער ברוך השם וואקסן אויף, קיין עין הרע א משפחה מיט קינדער, און אלע עסן מזונות. בקיצור איך מאך א חשבון, ביי מיר אינדערהיים ווערט די ברכה פון ברכת המזון נאר געזאגט איין מאל א וואך, נאר שבת. אינמיטן די וואך הערן נישט מיינע פיר ווענט די ברכה פון ברכת המזון. נישטא קיין ברכת המזון. אפשר פעלט זכותים ביי מיר אינדערהיים? א שטוב וואס הערט נישט, די ווענט וואס הערן נישט האזנת העולם כולו בטובו, נאר איינמאל א וואך, שבת, און אמאל פארט מען אוועק אויף א שבת הערט מען עס אפילו דעמאלטס אויך נישט, איז גארנישט, נו, א שטוב מוז קענען האבן אין זיך א קדושה פון ברכת המזון. שוין אפגערעדט אז נטילת ידיים, די ברכה פון נטילת ידיים, די ברכה פון המוציא, ס'איז דאך אזויפיל זכותים, כ'האב געטראכט איך מיין איך גיי צוריק איינפירן אז מ'מוז זיך אנהייבן צוריק וואשן ביי אונז אינדערהיים, ס'זאל נישט אריבערגיין קיין טאג ביי אונז אינדערהיים וואס אין אונזער שטוב איז נישט געזאגט געווארן ברכת המזון. מוצאי שבת, איך רעד מיט מיינע קינדער און איך זאג זיי, איך האב געטראכט אזא געדאנק, אפשר מאכט מען די זאך פון ברכת המזון ביי אונז אינדערהיים, די קינדער גלייך הייבן אן, טאטי! הער אויף, ס'איז אזוי שווער צו בענטשן, קומען אינדערהיים און בענטשן, אה, אה, אה. מיר איינגעפאלן א געדאנק, כ'האב געזאגט, ווייסטו וואס קינדערלעך, מ'גייט מאכן אזא זאך. יעדע קינד וואס בענטשט ברכת המזון, יעדע ברכת המזון איז א קוואדער, באקומט א קוואדער, א מטבע, א קוואדער, איך מיין ער האט געמאכט די יונגערע קינדער א קוואדער, די עלטערע האבן שוין באקומען אביסל מער, יעדע ברכת המזון נאך א קוואדער נאך א קוואדער, און דו קענסט קענסט זיך אוועק לייגן אויפן זייט, עס טון און מאכן געלט, מאכן געלט, א קוואדער פאר יעדן ברכת המזון, אה, מען הערט שוין אזא מעשה, א קוואדער ברכת המזון, שוין, און מען האט אזוי אנגעהויבן טון, ער זאגט פלא אחר פלא, ס'איז נישט אריבער קיין לאנגע צייט, זאגט ער אפאר טעג שפעטער, איין טאג קומט ער אהיים, ער זעהט די טעלעפאן די קעמפ אפיס רופט, יעצט ער זעהט גלייך אויפן ID זעהט ער קעמפ אפיס, ס'ווערט אים נישט גוט, זיינע קישקעס הייבן זיך אן דרייען, ער פארשטייט גאנץ גוט אז יעצט קומט די טעלעפאן, האלא, דו ווילסט שיקן די קינדער אין קעמפ, מוזטו האבן אויסגעצאלט דיין שכר לימוד balance און דאס, און דו האסט נאכנישט געצאלט פון פאריאר, ס'ווערט אים ממש נישט גוט, אבער ער הייבט אויף דעם טעלעפאן פונדעסטוועגן און ער פילט ישועת השם כהרף עין, איך האב אנגעהויבן טון פארן אייבערשטן ברכת המזון, איך גלייב אז ס'וועט יעצט זיין דא ישועות. הייבט אויף דעם טעלעפאן, זאגט ער אים, יא, דא רעדט מען פון די קעמפ אפיס, געוואלט מודיע זיין אז די קעמפ פאר דיינע קינדער דער זומער זענען אויסגעצאלט. ער האט געמיינט ער חלש'ט, מען רעדט דא וועגן טויזענטער דאללערס, ער זאגט וואס? זאגט ער איך וויל נאר זאגן אז עס האט געהיינט אריינגערופן דא אין אפיס א איד, א איד וואס איז אביסל א פארמעגליכער, דער איד דארף א ישועה אין עפעס, ער איז א חפץ בעילום שמו, האט ער געפרעגט צו ס'איז דא א משפחה וואס מוטשעט זיך פרנסה צו ער קען אויסצאלן די קעמפ פאר יענע משפחה, נישט קיין חילוק וויפיל קינדער ס'איז, ער וויל אויסצאלן, ער האט די געלט, ער דארף א ישועה. פיין, יעצט זאגט יענער אויפן אפיס, אויפן אויפן טעלעפאן, איך ווייס דאך אז ביי ענק איז אביסל די מצב איז דוחק, והא ראיה עטס זענט שוין שולדיג דא געלט א שטיק צייט, וויל איך, האב איך געזאגט, כ'האב איינעם, כ'האב נישט געזאגט די נאמען, כ'האב איינעם, וויל איך דיר נאר מודיע זיין, דו דארפסט זיך נישט זארגן, דעם זומער איז אויסגעצאלט. דער איד האט אנגעהויבן פילן, זאגט ער, okay, איך האף אם ירצה השם מיט די צייט וועל איך אנהייבן צוריקצאלן די געלט, זאגט ער, רבי איד, איר דארפט נישט צוריקצאלן, ס'איז אויסגעצאלט, נאר פארשטיין ס'איז אויסגעצאלט. צוויי טעג נאכדעם ער קומט אהיים פון די ארבעט טרעפט אין די פאסט טרעפט ער א צווייטע טשעק פון tax return, יא מ'ווייסט tax return איז יא די די שטייערן געלט, tax return, ער זאגט איך מוטשע מיך שוין צו באקומען די געלט שוין חדשים, וויפיל איך רוף זיי זאגן זיי מיר ניין ס'דא עפעס טעכנישע סיבות וואס דו קענסט די געלט שוין נישט באקומען, ס'איז געווען ביי מיר א מצב פון לאחר ייאוש אינגאנצן, די געלט גיי איך שוין קיינמאל נישט זען, פלוצלינג זע איך דאס מיינט אז אין א פיר טעג האב איך פארדינט, יא, אין א פיר טעג האב איך פארדינט איבער 8000 דאלער געלט וואס איך האב נישט גע'חלומ'ט אז ס'וועט אריינקומען, און איך בין עס תולה 100% נאר אין דעם זאך, ברכת המזון, מ'האט זיך פשוט מחזק געווען אין ברכת המזון, האט מען אנגעהויבן זען א געוואלדיגע ישועה, רבותי, לאמיר געדענקן, פרשת המן, פרשת המן דארף זיין פאר אונז א געוואלדיגע חיזוק אין דעם ענין, אזוי ווי מען האט אנגעהויבן דעם שיעור, זיך צו טרעפן מיטן אייבערשטן יעדן טאג, יעדן טאג, ס'זאל נישט זיין קיין טאג ס'גייט אריבער וואס אונז האבן נישט געזאגט דעם ברכה און ברכת המזון, ס'איז זייער שווער, ס'איז נישט קיין גרינגע מצוה, לאמיר זיין זייער קלאר, איך ווייס נישט אויב ס'איז שווער, ס'איז שווער, ס'איז עפעס אין די מח, ס'איז פסיכאלאגיש שווער, ס'איז עכט נישט אזוי שווער, ס'איז עכט נישט אזוי, ווי האב איך צייט צו זאגן ברכת המזון, ווי האסטו צייט? זאג נאר, צייט צו הערן די שיעור האסטו, יא? צייט צו הערן נאך hotlines האסטו, צייט צו, ס'איז דא צייט, איך זאג דיר ס'איז דא צייט. עפעס אזא מין יצר הרע פון וואס זיך זעצן מים אחרונים, ארויסנעמען א סידור און אנהייבן זאגן די גאנצע ממש הזן את מיט העולם מיט כולו אויכעט בטובו דארף איך זאגן, אויך בחן וואס די גאנצע זאך אויכעט נודע הרחמן אויכעט אוי היינט איז ראש חודש אויך יעלה מיט ויבוא יוי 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 ווען וועט זיין די ויגיע ווען וועל איך אנקומען.